Ja vás všetkých srdečne vítam. Dobrý deň, veľmi sa teším tejto účasti, ktorú som si neprisnila. Vo štvrtok ráno som sa zobudila na sen. Som si hovorila, že sme tu takto 4 sedeli a že som ich presvedčala, nech ešte chvíľu zostanú, že ono určite niekto príde. Takže sa teším, že ste tu a že sa môj sen nevyplnil, plnia sa mi iba túžby. Takže sa teším. Tomáš je od rána vo švungu, lebo celý dnešný deň trávi na Slovensku. Ráno sme mali s novinármi investičné raňajky, začali sme o 9:30 a o 12:30 sme ho ukradli, aby sa mohol trošku najesť. Tak dúfam, že po obede nezaspí, dal si rezeň. Chcel aj zaspievať, takže možno na záver si aj zaspievame, uvidíme. A robí si selfie. Super. Takže ešte raz vás oficiálne vítam na panelovej diskusii, ktorú pre vás organizuje dnes KBC Asset Management pobočka na Slovensku. Ja som Dana Škublová a zodpovedám práve za túto pobočku na Slovensku. Našou úlohou vlastne je presvedčať klientov, aby si kúpili naše fondy, plniť teda biznis, ale zároveň aj pracovať na zvyšovaní toho investičného povedomia. A ide nám nielen o klientov, ale aj o vás, našich kolegov, lebo aj vy ste našimi klientami. Máličko z vás investuje, mnohí z vás neinvestujú, lebo sa boja, že veľa stratia, lebo si myslia, že na to treba veľa peňazí. Ale možno neviete, že u nás stačí už od 15 € investovať a že KBC má 68-ročnú históriu v investovaní, takže za tým je už aj nejaká skúsenosť. A tak sme od začiatku roka rozmýšľali, že čo by sme v tej veci podnikli, čo by sme asi urobili. No a my v Asset Managemente sme veľkí fanúšici Tomáša Sedlačka, my čítame jeho knihy a blogy, lebo nás inšpiruje, potom to používame v našej práci. A dlho sme rozmýšľali, ako ho dostať medzi našich investičných špecialistov do retailu alebo ku kolegom do privátu. Snažili sme sa zladiť nejaké termíny, miesta, no až potom sme prišli do tejto budovy, sem do tohto atria a tu sme si povedali, wow, toto je to miesto, kde to môžeme urobiť, teraz je ten správny čas. Takže dohodli sme si termíny, zladili sme to s odborom komunikácie, Juraj ako náš šéf nám to odobril a dnes sme tu na prvej takejto akcii v našej novej budove. Prvýkrát to organizujeme formou panelovej diskusie, takže keď nám niečo nevidie, tak nám to prepáčte. A prvýkrát na akcii, ktorú sme nazvali Invest Teach Me. Strašne sa nám páči tento názov, lebo vás chceme fakt investícia vzdelávať. My sme Československá obchodná banka. Československo malo v minulosti skratku CS, takže aj naša dnešná panelová diskusia bude Made by CS. To C-čko pomyselné je náš prvý speaker Silvia Čechovičová. Silvia je z KBC Asset Managementu, má obrovské skúsenosti v oblasti financií, robila makroekonomickú analytičku v rôznych výboroch pre Ministerstvo financií Slovenskej republiky, v Asset Managemente v Prahe, teraz je zodpovedná za Product Development na Slovensku a je členkou výboru pre investičnú stratégiu KBC za podielové fondy. Ako už ste tušíte, to S-ko je Sedlaček Tomáš. Čo o ňom povedať? Ekonóm, filozof, v poslednej dobe divadelník, na obede som sa dozvedela, že spevák, v každom prípade svetobežník, ktorý sa na tú ekonómiu a život okolo díva z iného pohľadu a chodí to prednášať po celom svete. Ako veľmi mladý, 24-ročný, tuším, som niekde čítala, sa stal poradcom prezidenta Havla, neviem, prečo si vás vybral, ale snáď nám to potom prezradíte. Radí rôznym ministrom v Českej republike, je uznávaný aj na nadnárodnej úrovni a Tomáš, máte u nás na Slovensku aj tuto v banke pomerne silný fanklub, takže prezradím dámam, že je ženatý a má 1 dieťa. Super. A to prepojenie medzi tým CS je Ebringer Juraj. Juraj je člen predstavenstva našej banky zodpovedný za retail a privátne bankovníctvo. Juraj je človek, ktorému veľmi záleží na klientovi, ktorý si sám, napriek svojej pozícii,
číta spätné väzby od klientov, aby mohol vylepšiť veci, ktoré sa klientom nepáčia. Inými slovami, aby nás mohol všetkých challengeovať, čo zmeniť, čo upraviť. A musím zdôrazniť, že Juraj je veľkým podporovateľom investičného poradenstva v ČSOB, ktoré u nás v ČSOB robíme ako jediná banka na Slovensku zatiaľ. Takže vítajte ešte raz. Táto panelová diskusia môže byť interaktívna, závisí to na vás, takže pokiaľ by ste mali hneď počas našej debaty otázku, zdvihnite ruku. Dievčatá, Zuzka, Monika vám donesú mikrofóny, lebo aj tlmočíme tento náš vstup. A ešte informácia, keby ste sa niekto chceli s Tomášom odfotiť, bude to možné po skončení, krátku chvíľku. Takže môžeme pomaličky začať. Danka, ja ti ešte zoberiem. Ja by som vás chcel povedať, keby ste Danke, lebo ona to celé vymyslela, ona to spískala, podľa mňa si to užíva už 2 dni, ako to vyjde. Hore boli dneska novinári a naozaj nechceli asi Tomáša pustiť preč, ale keby tá idea nevznikla, to je tak vždy. Niekto má myšlienku, ktorá pre niekoho zdá sa byť nezmyselná, niekto je verí a potom sa začnú deť veci. Ja by som vám poprosil, keby ste mohli Danke zatlieskať, lebo toto je prvýkrát. Ďakujem. V novej budove. Som si istý, že nie naposledy, že niečo podobné sa tu deje. Ďakujem pekne, dúfam, že tlieskať budete aj na konci a že to bude pre vás užitočné. Dobre, čiže dnes by sme sa chceli baviť viac menej o investíciách, ale nebudeme sa baviť len o investíciách, ale o svete finančnom, o ekonomii. Viete, že doba je dnes turbulentná, stávajú sa veci, ktoré nikto neočakával, prekvapia, že sa nakoniec stali, ale neotrasú tým finančným trhom. Hľadáme nové príležitosti, kde investovať, kde sa hýbať v budúcnosti a obklopuje nás technológia, všetci dookola nás ženú do digitálu, takže je vlastne na mieste otázka, čo bude v budúcnosti. Naozaj budeme žiť, nielen investovať, ale i žiť v tej virtuálnej realite, alebo sa vrátime k nejakým tým tradičným formám. Takže len na úvod, aby sme sa rozahriali, začneme rovno od investícií a Silvi, začnem od teba. Prečo ľudia neinvestujú? Máme máličko, ktorí zveria svoje peniaze aj inde ako do sporiacich účtov, boja sa, alebo o čom to je? Prečo neinvestujú? A my keď sa rozprávame s ľuďmi, tak tie odpovede bývajú rôzne a v podstate prvá je, že ľudia nevedia o investovaní nič, nemajú o tom nejakú vedomosť, takže bráni im v tom nejaký strach. O investovaní nič neviem, keď o tom nič neviem, nebudem investovať. A druhá taká možnosť je, že vám povedia, že nemáme určite na investovanie peniaze, pretože veľa ľudí si to predstavuje tak, že keď už musíte investovať, to sú nejaké horibilné sumy v rádovo nejakých 1000 eur, čo vôbec nie je pravda. Danka to tu už v úvode spomínala. Dúfam, že teraz nebudem znieť ako nejaká marketingová reklama, ale že investovať sa dá aj od 15 eur mesačne. A keď si to tak zoberiem, že chodíte niekde do kina s partnerom, idete, tak za lístok dáte nejakých 15 eur mesačne, že to je taká suma, ktorú možno, že nie každý aj úplne postrehne, ale myslí si, že to by ho možno niekde zlomilo. A ďalším faktorom môže byť to, že nevie do čoho investovať, nevie kedy má investovať. Veľa ľudí si myslí, že dokáže časovať trh, že dokáže nastúpiť do toho tom správnom okamihu. Takže tých faktorov je veľmi, veľmi veľa. A väčšinou sú to faktory, ktoré sú spojené s nejakými emóciami, pretože vlastne tou prvou emóciou je práve strach. Ľudia sa boja niečoho, čo nepoznajú a jednoducho boja sa, že to investovanie do nejakých aktív, fondov, do iných prostriedkov ich oberie o peniaze. Môže byť to pravda, ale môže byť to aj opakom. Spomenula si emócie. Emócia určite patrí do života, či už idem na úrad niečo vybavovať, cítim stres, že koľko času tam strávim, idem si kúpiť topánky, teším sa, mám pozitívnu emóciu. Patria emócie teda do toho nášho investičného biznisu. Nie je to len spôsobené tým, že médiá nás krmia skôr negatívnymi správami, lebo negatívum je to, čo zanechá silnejšiu stopu a my sa začneme obávať nepoznaného? Tak všetci sme emotívne bytosti, takže ja si myslím, že tie emócie sa prejavujú aj v investovaní. To určite sa tomu nevyhneme, ako nie sme úplne všetci naladení na nejakú racionálnu nôtu. Proste tá emócia nás ovplyvňuje, či už chceme alebo nechceme. Takže aj v tom investovaní sa nejaká tá emócia prejavuje. Boli rôzne výskumy aj psychologické, ktoré vlastne skúmali to, ako človek pociťuje stratu, ako človek pociťuje v podstate nejaký zisk. Aj pri investovaní to platí, že tá strata, ktorú niekedy zažijem, je 2-krát silnejšia než nejaká radosť zo zisku. My to vieme aj z našich osobných skúseností. Dobrý deň. My to vieme aj z našich osobných skúseností, že
keď klienti zarobia na fondoch a majú nejaký výnos 10, 15%, 20% a potom príde nejaké obdobie, lebo na trhoch sa to vyskytuje, že nie sú iba dobré roky, ale sú aj zlé roky a niekto stratí povedzme 5% alebo 3% a vidí to na tom výpise ako červenú sumu, tak je to úplne z toho akože hotový, pretože si myslí, že teraz stráca a rýchlo je to dobre zabudnuté z tej minulosti a ja stále hovorím, že pokiaľ je nejaká strata fiktívna a nie je realizovaná, tak je to stále fiktívna strata. Takže tie emócie tam určite patria a tie emócie, tým sa nevyhneme, ale jednoducho ja som to už povedala, sú aj dobré roky a sú aj zlé roky a tá história nás práve učí, že veľa vecí sa jednak opakuje a jednak ako vždy aj nejaké zlé roky sú nahradené dobrými rokmi. Netreba sa toho báť. Ja si myslím, že kto chce investovať a bude investovať, zažije logicky v investovaní aj zlé roky, ale tých dobrých rokov, keď tie akcie rastú alebo kedy vlastne rastú nejaké iné druhy aktív, tak tých rokov je oveľa, oveľa viac. Ja to poviem nejakým príkladom. My sme sa pozerali na vývoj vlastne akciového indexu S&P 500. To je najširší americký akciový index, má najdlhšiu históriu. A keď sa na to pozriem od roku 1934 po rok 2016, tak tých dobrých rokov, keď akcie zrástli, bolo 63 a tých zlých rokov bolo, keď poklesli 20. Dokonca v roku 2008, čo si ešte všetci pamätáme, lebo to boli rok krízy, keď naozaj tie akciové trhy popadali veľmi výrazne, to bolo takmer o 40% a niečo viac, tak potom prišli dobré roky a jednoducho znova sa tie trhy vrátili na cestu rastu. Takže je to normálny a prirodzený vývoj vlastne v rámci toho investičného života. Super, takže vidíte, že investovanie je úplne jednoduchá vec, stačí len začať. Ako by mali ľudia začať investovať, Juraj? Opatrne. Nie, no ja akože tu zajtra budem s Dadou sedieť, ona mňa bude nútiť, aby som investoval. Máme výborný produkt, Manage Portfolio. Ako by mali začať, ja neviem. Ja poviem, že čo mne sa páči, čo robia kolegovia. A možno to na to trocha odpovie. Investície, to nie je o predaji. To proste nemôžete niekomu vnútiť. To sa tak nedá spraviť. Osobitne sa nedá spraviť vtedy, pokiaľ má ten človek skúsenosť, o ktorej hovorila Silvia, že už to niekedy urobil a popálil sa. Jednoducho sa to nedá spraviť. Môžem vám dať plán, môžete dostať plán, aký chcete, na konci dňa nič sa neudeje, pokiaľ obchodník nejakým spôsobom nedokáže presvedčiť toho človeka a určite nie tým, že mu to vnúti. A to preto, lebo pred chvíľkou tu hovorila Silvia, dneska ráno to vysvetľovala tým novinárom, a ja to hovorím takisto, strach je silnejšia emócia, ako je pocit z toho, že niečo získate. Takže strach z toho, že stratím, je úplne prirodzená zábrana a preto musia ľudia v obchode a v priváte, v retaili toto dokázať nejakým spôsobom zobrať do úvahy. A tam, čo človek, to iný level toho strachu, to iný level skúsenosti a preto tam není univerzálna poučka, ale samozrejme, jak všade inde. Keď niečo začínate, no tak začínate pomalom. A určite nechoďte plávať do mora, keď ste predtým neplávali v bazéne. To isté platí aj tu. Yeah. Preto sa mi páči, že produkty, ktoré v esete sú, majú aj takýto charakter. Teraz, čo si tu šuškame s Tomášom, tak to není napovedať, čo má povedať, ale sa ma pýtal, že či ste naozaj všetci zamestnanci, keď robíme tu takú reklamu investíciám. Ja som povedala, že naozaj, lebo ešte aj medzi nami sú mnohí, ktorí majú tú emóciu nepoznaného. Neskúsil som to, neviem, nerozumiem tomu a my túto službu predávame našim klientom a celkom úspešne, takže musíme tú emóciu zlomiť aj u nás. Tomáš, všetci sa tešia na vás, takže začnem ľahkou témou. Na Slovensku je taký zvyk, že rodičia sa starajú o deti. Už hneď ako sa stanú manželmi a majú dieťa, tak prvoradé je len, aby dieťa všetko malo. A vy ste v jednom zo svojich rozhovorov povedali, že deti sa majú vlastne úplne super, lebo majú okolo seba otrokov, ktorým všetko zabezpečujú. A vy sa máte dieťa, ste teda otrokom? Ako to robíte?
Ako vy zabezpečujete svoje dieťa? Já se vždycky svým šéfům vyhejbal, takže to stejný aplikuju i vůči svému synovi. Já jsem vás chtěl všechny srdečně pozdravit, moc si vážím toho, že tady s váma můžu být a těším se na to, na ty naše společné úvahy. My už to máme trošku nacvičený ze zhora, takže tady už dostanete tu druhou, lepší, zajímavější verzi, ze které jsme vystříhali všechny duté momenty a naopak je tam pár nových vtipů, že jo. Tak, no ta myšlenka s tím dítětem mi přišla, protože Nietzsche hovoří o 3 etapách vývoje lidské duše. První z nich je velbloud, který je vytrénován na to, aby chodil přes dlouhé pouště, které jsou suché a nepříjemně teplé, aby nesl závaží, kterému nepatří, na kterému nezáleží, a aby trpěl a nechal se mlátit podle směru, kterým ho vede jeho pán. Pak druhá etapa v lidském vývoji je období lva. Lev je naopak neosedlatelný, útočí na všechno, co je v jeho blízkosti, není predikovatelný, je vlastně do jistý míry nespolečenský, je nevypočitatelný. A třetí stádium, a to je nejzajímavější stádium, je stádium, kterému Nietzsche říká věk dítěte. A dítě už ani nebojuje, ani se s nikým nepere, dítě vlastně tančí, vzdělává se, nevede války, je to spíš společnost, nebo jde mu o zábavu a o hraní. A napadlo mě, že tady ten vývoj, už Joachim z Flory měl rozdělení společnosti do 3 etap, ten to měl jako období otce, starý zákon, období syna a období ducha, měl to koneckonců i Hegel, takže dělení lidského věku na 3 časy není nic neobvyklého a napadlo mě, jestli by se ta Nietzscheho myšlenka nedala aplikovat na lidstvo jako celek. Že jsme si nejdřív prošli tím velbloudem, kdy jsme pracovali a bojovali ve válkách a zaměstnáních a těžbě věcí, která nás zničila, nikterému nebyla to naše záležitost. Pak jsme tady měli jistou revoltu a teď se celá naše západní společnost možná dostává do období věku dítěte. Náš zábavní průmysl je vlastně jeden z jenom ten jako název. Zábavní průmysl, to vás taky muselo už několikrát zaskočit, ta hrozná oxymorizonace běžných výroků, kdy máme továrnu na zábavu. Ta zábava už jako nejsme si schopni udělat sami, stejně tak jako si nejsme schopni najít čerstvou vodu, takže máme továrnu na zábavu a ani tak to není moc zábavný. Jo, jestli jste viděli některé poslední výplody Hollywoodu, tak vidět vybuchovat planetu různými způsoby lze vidět jenom 25krát nebo 26krát, ale po 30. už to bude vždycky trošku nuda. Takže jsme v situaci toho dítěte, který se trošku nudí, ale na druhé straně Nietzsche taky je známý tím, že psal o Übermensch, o nadčlověku. A mimochodem víte, jak se překládá do angličtiny Übermensch? No zkuste, je to přesně tak blbý, jak to zní. Superman. A první vydání Supermana vyšlo v komiksovém vydání v roce 1938. Jo, takže ten fiktivní boj fiktivního hrdiny s reálným Übermenschem je neskutečný. No a jenom k těm dítětem, abych to doplnil, tak Übermensch se právě vyznačuje tím, že nepracuje, tančí, vzdělává se, a má legii otroků, která za něj z nějakého nefinančního důvodu pracuje. I tu mě napadlo, že to možná ten popis je správný, ale že Nietzsche zapomněl na to, že ten nadčlověk už je mezi náma a je to dítě. Dítě má právě tu legii těch dospělých otroků, kteří mu z nějakého důvodu, který jsem do dneška nepochopil, otročí. Jo, nikdo z vás by takovou šichtu nepřijal. Jo? Vemte si, že to je 40 hodin denně, není za to žádný finanční ohodnocení, o svátcích je ještě víc práce, místo aby tam byla jako nějaká dovolená a kdykoliv chcete, aby vaši nadřízení s váma spali v posteli, tak jim musíte vyhovět, jo? To je prostě, to je to u nás nefunguje. Můžete jíst, ale až potom, co se váš nadřízený nají, jo? To je prostě pracovní smlouva, kterou byste s normálním člověkem nikdy nepřijali, ale s těma dětma jim to nějak prochází. Ano. Ale zase to spravedlivý, všichni dospělí kdysi byli děti. Takže já to vždycky beru, že nejšťastnější období života už máme možná za sebou a teď už jsme takový odpadek toho dítěte, který je dělám právě proto, aby se staral o ty nový.
Tak spája sa to zase s tou pozitívnou emóciou, že asi vám to robí radosť, keď je to dieťa spokojné. Ve všem, co říkám, lze najít někdy s většími, někdy s menšími obtížemi pozitivní zprávu. Nebavíme sa o politike ani slovenskej, ani českej. No, Juraj, no. ty sa ako staráš o svoje deti? Si tiež doma otrokom? Ja No nemám sa koho opýtať, ja deti nemám, Silvia deti nemá. otrokom voči svojim deťom? No, No, nahrávate to. Ja mám vynikajúce deti a ešte lepšiu ženu. Tak. Juraj tým chcel povedať, že má pre nich pravidelné sporenie do fondov. Dám to takú vážnu. Mám pravidelné sporenie do fondov a verte, že by som si ho nekúpil, alebo teda nezebral, keby so mnou Dada a predtým Michal Štefaniča nerozprávali a nepýtali sa na to, čo je pre mňa dôležité. A na konci sme skončili pri deťoch. A preto mám sporenie do fondov pre nich. Ještě navíc. Vidíte, cieľová skupina sa vždy nájde. Dobre, tak teraz na vážno. Tomáš, vy sa často teraz vyjadrujete, že budúcnosť je v digitáli. Sme nejaká generácia, nejaké digitálne vychytávky máme, nemáme. Čo to ale znamená, že budúcnosť bude v digitáli? Vieme si to vôbec predstaviť a sme vôbec na to pripravení? Lze si to představit, protože jsme první generace, která už je jednou nohou přestěhována do digitální formy existence, myšlení a vnímání světa vlastně. Kdo z vás má budík? Jste takový trochu, no, co? Ano? Aký, přesně tak. No, takovej ten 2kilovej budík, no, s těma 2 budičkama nahoru a mezi nimi lítá 3. budička a budí je. Takovejhle budík. Tak, řekněme 7 lidí. A zbytek máte ale budík, nebo čím se budí zbytek? Budíkem. Susedom. Takže znáte tu písničku Video Killed the Radio Star? Aj vám ju zaspieva? Tohle proroctví se úplně nepovedlo, ale trefilo se ob generaci. Video nezabilo rádio zabila digitalizace. Jestli máte mobil 2 roky a mladší, tak nevím, jestli jste si všimli, ale nechytíte na něm rádio. Je rádio pomalu, smrtí, bez pohřbu, bez jediné slzy. No, schválně se podívejte, jestli tam normálně najdete, jestli můžete naradit rádio a jestli máte nový telefon, tak se vám to nepovede. Tak co se stalo? Digitalizace nejenže teda zabila rádio, se kterým se všichni vyrůstali, ale máte ho tam? Máte starý mobil, výborně. Veřejné přiznání. Takže mobil umřel ve svém těle, zůstal jenom ve formě jistých artefaktů, který si držíte z nostalgických důvodů, ale jeho duše kráčí. Teď poznám, kolik je tady autistů. Jako. Dál. Takže co se stalo s budíkem? Budík zemřel ve svém těle, ale existuje teď v nějaký duševní, chcete-li, podobě těm z vám, komu se nelíbí slovo duševní, což chápu, protože tradičně to do ekonomie nepatří, i když vlastně ekonomové hovoří o duších neustále. Jestli jste studovali ekonomii, tak ten termín znáte, akorát, že nás nikdy napadlo, že to je o duších a to je animal spirits. Jo, všichni akademici se vždycky soustředili na to animal, že se to chová, že to teda jako není zvíře, ale něco, co je animující, jako do pohybu uvádějící. A je to velice důležitý fenomén, kterým se vysvětluje všechno, co nejde vysvětlit v ekonomii, tak se vždycky to shodí na animal spirits. Ono to zní tak tajemně a nikdo tomu moc nerozumí. Ale jestli je to animal nebo ne-animal, modrý nebo červený, je jedno, je to zejména duch. Jo? Takže ekonomové mluví o duších už vlastně skoro 100 let a nevíme o tom. Ale těm z vám, komu není příjemný to slovo duše, tak tomu můžeme říkat program, algoritmus, nebo dokonce by se dalo říct raison d'être, kdybyste byli Francouzi, raison d'être budíku přežil, smysl budíku přežil. Aristoteles by řekl, že přežil telos, smysl, obsah budíku. Platon by řekl, že přežila budíkovitost budíku. Počítačový expert by řekl, že budík byl redukován do algoritmu. No a teď ten budík, který máte a nemáte, budík, nebudík,
který máte ve vašem telefonu, tak je lepší než ten hmotatelný, protože za první si tam můžete nastavovat vlastní hudbu, za druhý vás to nic nestojí, je to lehký, můžete to sebou nosit bez nákladu, jako Alenka v říši divu. Tam měla taky přece baťoch, do kterého se dávalo dát nekonečně věcí a furt vážil a objemoval stejně, tak to se nám dneska vlastně splnilo. My jsme dneska podobnější bohům, než ti, kteří o bozích psali před 1000 lety. Edward Wilson řekl krásný citát, že člověk je zvláštní bytost, která je kombinovaná s emocí z doby kamenné, s institucemi a strukturou víry a naděje ze středověku, obdařená zároveň téměř božskou technologií. Takže ten budík je lepší než ten materiální budík, ale už nežije v těle. Už jsme mu vytvořili svět, kde může existovat v ryze nehmotný, nebo duševní, nebo abstraktní, nebo digitální, to je jedno, jak to nazvete, podobě. Ve stručnosti tohle stejný se stane s víc a víc věcma kolem nás. Takhle například vsáklo a digitálno vsáklo žluté stránky. To je Google. Jo, takže pitomý žlutý stránky, na kterých se nedalo vydělat pořádně ani koruna, když byly ve své papírové formě, tak najednou jejich digitalizací se stala nebo osedlala jedna z nejbohatších firem světa. Jo, to samé, když se udělá, když se vezmete taxislužba, zdigitalizuje se, tak se dostanete někam k Uberu, tam nás ještě čeká příchod auta na druhou, protože jak jinak mám říkat automatickému autu, jo, samořídící samochod je auto na druhou. A co se chce říct teda, že ten průběh, ta spiritualizace, řekněme, vytáhnutí esence entity z jejího vězení těla, tak to nazývá Augustin, že jsme uvězněni, naše duše je uvězněna v těle, tak nám se podařilo u některých věcí tu duši vysvobodit, nebo naopak spíš jako vodníci, máte tady taky vodníky, vodníci chydali věci duší do do hrníčků, my chytáme duše věcí do těchto digitálních hrdíčků. Když už jsme u toho božstva, tak Harry Potter je takový seriál, dneska už je to spíš seriál, o mobilních telefonech, ale udělali malou chybu, že mysleli, že ten vývoj půjde směrem dřevěných tyček, ale vývoj šel směrem skleněných placek. Ale jinak ta funkce je stejná. Jo? Dvakrát mávnu nebo řeknu kouzelný slovo, což v případě banky je váš PIN, a letí mi energie finanční, kam chci, nebo takhle zmáčknu a mluvím se svojí mámou, která tady přitom vůbec není. A vždycky jako všem upozorňuji, že to není vaše máma, že to je mobil, do kterého mluvíte, že to zní jako vaše máma, ale my mluvíme s přístrojem a my normálně mluvíme nejen Siri, ale my prostě mluvíme s přístrojem a co tím chci všim říct, že i lidstvo podle mého soudu půjde brzo cestou budíku. Jinými slovy, zbavíme se biologického zlozvyku nosení života a život bude nadále v budoucnosti pravděpodobně nesen na těle, který bude děláno. Čiže budem ikonka v mobile? No. Jestli se vás někdo dá na plochu. Okrem manžela. Okrem manžela. Ale budeš veda smart bankingu. Ale vypadá to tak, že si tady opravdu chystáme nový habitat, jo? Což mimochodem, jestli vám to přijde trošku přitažený za vlasy, tak je to správně, je to koneckonců moje úvaha, ale abych to trošku zličtil, komu to přijde moc přitažený za vlasy, tak si uvědomme, že jestli jste se narodili ve městě, tak jste nikdy neviděli nic přirozeného. Všechno kolem vás je umělohmotný a bude umělohmotný a do smrti neuvidíte, neucítíte nic přirozeného. Jo, teď se polídněte kolem sebe. A to je to celkem taková ekologická budova. Všechno, na co jste se kdy podívali, existuje jenom ve smyslu pro člověka. Ta židle, kdybychom ji našli v pralese, tak ta židle sama o sobě nemá žádný smysl. Nutně bychom usoudili, že tam nějak musel procházet nebo prolítávat člověk, protože židle vám jen tak sama od sebe nevyroste. Takže my žijeme v umělém prostředí a už dávno nejsme schopni žít v přirozeném prostředí. Jo. Takže i ty tady stromy, nebo co to je? To je živé, to není. No, když říkám strom, ten je tady jenom kvůli tomu, že nějaký interní designér se rozhodl, že tady bude hezky vypadat.
Jo, z přírody se stává obstákl a ty stromy venku, ty jsou tam taky jenom kvůli tomu, že to vlastně hezky vypadá. Ale už to není příroda ve své přírodovitosti. Jo. Takže i kdybyste nakrásně odjeli na 2 měsíce do Tibetu a meditovali tam a snažili se objevit reálné, tak ani to není možné, protože kamkoliv pojedete, budete obaleni takovým automatickým neviditelným kondomem západní společnosti, protože vždycky u sebe budete mít slovenský pas, kdyby se náhodou něco stalo, tak vás naše slovenská diplomacie vyseká. Budete mít kreditní kartu, kdyby náhodou, a budete mít někde možná úplně ve spodku batohu Viplay, ale mobilní telefon. Jo, budete mít tyhle 3 nápojky životní energie, která vám umožní fungovat v umělém prostředí, byť dojem bude, že jste v přírodě. Takže ekonomický, abych to zakončil, tak je taky klidně možný, že za několik desetiletí nebo málo staletí zbankrotuje obuvnický průmysl, protože prostě už boty používat nebudeme. A budeme chodit do reality asi tak, jako dneska chodíme do lesa. To znamená 1, 2krát do roka z nějakých důvodů, kterým vlastně pořádně moc nerozumíme, většinou to chtějí po nás babičky a maminky starší generace, které ještě mají tyhle zlozvyky přírodní. Ale jinak v lese už nežijeme, žijeme ve městech jako lidstvo. Kdysi jsme žili v lesech, ale už tam nežijeme, náš habitat se změnil. A dneska je první generace, která když žila, která si může zcela digitálně a realisticky, a když to řeknu vošklivě, vědecky představit, byť to stále ještě technicky není možné, ale už je představitelné, že strávíte celý svůj život v novém virtuálním světě internetu. Prostě si tam připravujeme habitat, kam se jednoho hezkého dne přestěhujeme a z homo economicus se stane homo digitalus nebo interneticus nebo něco takového. Toho sa bojím, že nebudú topánky, ale oni určite vymyslia nejaké virtuálne topánky, budú, takže áno. určite áno. Juraj, v vašem případě by to byla teda škoda. Ale tak topánok nie je nikdy dosť. Ja si kľudne urobím zásobu aj tých virtuálnych, ale poviem to doma. Juraj, digitálna naša banka. Provokačná otázka? To by mal asi najviac, keby tu bol hovoriť Braňo Straka, to je taký, asi myslím, duchovný otec, ale ako myslím, že asi všetci, čo tu sú, vedia, že to prepojenie je asi pomerne veľmi silné. Ja nebudem obťažovať ľudí číslami, ale to, že je jedna z najväčších tzv. Penetrácií mobilného bankovníctva, to nie je naša interpretácia, to je fakt. A má to svoje plusy, má to svoje mínusy. Ja mám pocit niekedy, že sme troška precenili ten efekt. Ja teda dúfam veľmi, že to, čo hovorí Tomáš, nebude v najbližších 10 rokoch realitou, lebo inak teda neviem, kde ja sa tam nevidím veľmi v tom obrázku. Jedine ako ikonka vedľa Danky inde. Ale ja mám troška pocit, že tá prevaha toho, že digitál má aj negatívne efekty. A preto sa napríklad snažíme hovoriť, že tá, povedzme, že strednodobá nejaká budúcnosť je tá kombinácia, digitál a teda ten človek vedľa. Myslím, že na fondoch sa to dá úplne ideálne ilustrovať tým, čo sa minulý rok spúšťalo a ja teda verím, že viacerí z vás to poznajú. A to je prehľad vývoja fondov v digitále, teda v smart bankingu. A hovorím vám kolegom na pobočkách, že tým získali unikátnu príležitosť, pretože sme vďaka tomu digitálu a vďaka tej dostupnosti tých informácií umožnili človeku sa zbaviť jedného veľkého problému a to je strachu, alebo ho troška eliminovať. A hovoríme, lepšie je sa báť, ako sa zlaknúť. Takže keď vy vidíte denne, ako sa hýbe hodnota vášho majetku, no tak máte troška menšie obavy z niečoho, čo určite príde. Keď k tomu ešte spojíte človeka, ktorý je pre vás dôveryhodný, ktorý vám povie, ten problém určite príde, ale keď príde, tak volajte mne, nie nejakej inštitúcii, ale mne, tak vytvoríte podľa mňa kombináciu, ktorá môže ešte dlho fungovať a na tom stojí tá naša ambícia využívať digitál a kombináciu s ľuďmi z obchodu pre klienta. Tomáš vydal minulý rok pomerne známú knihu, ktorá je už na Slovensku vypredaná, ťažko ju dostať, ako budeme žiť za 20 rokov.
Je to kniha, kde on spolu s 19 ďalšími osobnostiami českého života filozofuje o budúcnosti, aké to bude za 20 rokov, možno ste ju niektorí čítali. Je tam doktor, architekt, politik, herec, športovec, je tam aj Tomáš. A v tej knihe sú mnohé príbehy až ťažko predstaviteľné, že čo bude o 20 rokov, že to bude svet, kde nás prevalcujú iba technológie. V nejakom rozhovore ste povedali, že Trump nemá stavať múr s Mexikom, že to, čo mu ohrozí pracovné miesta, sú práve tie technológie. Tak ako teda budeme žiť o tých 20 rokov a keď to môžem premostiť na investície, ako budeme investovať o 20 rokov? Tam platí exponenciální řada. Teď jsem to zrovna počítal na té minulé konferenci, protože se nám to hodilo. Teda exponenciální řada, podle který se mimochodem chová komplexní systémy typu život, ale i digitalizace, tam ta exponenciála je podobná. Tak během 30 kroků, když jste v exponenciále, tak během 30 kroků víte, víte, do jaký kadence čísel se dostanete po 30 krocích exponenciálně. Zhruba si tipněte. Stovky, tisíce. Je to 10 500 miliard během 35 kroků. Jo, takže ta budoucnost je v tomhle extrémně těžko předvídatelná a proto, když to řeknu hezky česky, si trošku dovolím pustit fantazii na špacír, protože odhadnout exponenciální vývoj je podle mě lepší to přehnat, než to podehnat. Takže moje metoda je taková, že srovnám, jak vypadala práce před 100 lety s tím, jak vypadá dneska a o tuto změnu se změní za 20 let. Jo, to je před 20 lety jsme pracovali v pracích, které neměly vůbec žádný smysl, nemělo to žádnou spojitost s tím, co děláme. Byla to práce těžká, ničivá, od rodiny odtrhující a nepříjemná a svalama dělaná. Dneska, když jdete do práce, tak vlastně my už nepracujeme. Jo, drtivá většina slovenského HDP už vlastně nepracuje, my chodíme do práce si povídat. Takhle to vypadá na board meetingu, jo? Co prostě povídáme, jeden jako tam. A nejlepší příběh má vždycky generální ředitel, jo? Nejlepší, tomu se říká vize nebo strategická, to je jedno, ono totiž taky, aby to nevypadalo úplně jako u dětí, tak tomu dáváme takové důležité věci a čísla. Ale jinak je to prostě 6 kluků a holek, kteří si povídají o tom, jak se bude vyvíjet další díl Hvězdných válek. Jo? A potom ještě risk report vedla. Tak. A pak se to počítá a tak dále, tak dále. Jo, takže vlastně, kdyby člověk z minulosti před 100 lety viděl, jak dneska pracujeme, tak měl pocit, že odpočíváme, že zažíváme zahálku. Naopak, kdyby viděl, jak odpočíváme, jo, jogging, pěstování věcí, lepení letadílek, prodávání hipstrovských limonád, tak by myslel, že pracujeme, ale my odpočíváme. Takže nejen, že ta práce je teď mnohem ličtější, je taková mnohem spirituálnější, jo, rozdíl mezi kopáním v dolech a pracování pro ČSOB, tak to jako tu spiritualitu nebo duševnost té činnosti sami jistě oceníte a to se děje s celou ekonomikou a tím, jak se překládají hodnoty z materiálních do abstraktních a z abstraktních do digitálních, tak to je právě ta struktura, která mě jakoby zajímá sledovat. To znamená, nebo já to můžu dát ještě konkrétnější příklad, protože Monika mi říkala, že nedávám konkrétní příklady, že to je občas moc abstraktní, tak já to zkusím. Monika je jeho asistentka. Jo. Takže rozdíl, když vezmete mezi 3 velkýma firmama, které byly takový doajeni nebo legendy současnosti, bylo nejdřív IBM, to vyrábělo jako věci, na které se dalo ťukat, pak přišlo Microsoft, to vyrábělo systémy, takže ta abstrakce poskočila o neskutečný schod nahoru, protože na Microsoft Windows už nejde zaťukat, ale furt to jde aspoň koupit a furt to jde zabalit do krabice. Další stupínek je IBM, Microsoft, Google. Google od něj už nejde ani pořádně nic koupit, Google spíš prodává vás, než vám. Microsoft třeba dělá takový starý HRovský zlozvyk, že zaměstnává svý vlastní zaměstnance, což Google dávno nedělá. A taky Microsoft platí lidem, kteří pro něj pracují, což je takový zastaralý.
Microsoft, většina zaměstnanců Microsoftu, nebo většina lidí, co pracuje pro Microsoft, tam není zaměstnaný a nedostávají žádný plat, například vy. Jo, vy všichni přidáváte hodnotu Microsoftu, kdykoliv si pověsíte video se svým domácím mazlíčkem na YouTube. Takže tyhle 3 společnosti, jenom za naší doby, vidíte, jak se změnila ta abstraktní komponenta. Jo, zkuste někomu vysvětlit Google, kdo by žil před 20 lety. I Microsoft bychom měli problémy. Jo. Ale já tomu říkám Things, jako IBM dělal Things s Gčkem, Microsoft dělá Things, on prodává logické struktury, algoritmy, programy, no a Google prodává non-things. Jo, tam už je to nějaký těžko vyjadřitelný. Co to je. Tak a teď otázka pro chytré, co bude v budoucnosti. Dodejte mi do toho 4. komponentu, která bude zase ten schod té abstraktnosti větší. Já jsem tím přemýšlel zhruba 3/4 roku a včera mě před usínáním napadlo, že, abych byl totiž vtipnej, že by ten 4. schod by se mohl jmenovat něco jako Doors. A vtipný je to právě kvůli tomu, to hned vysvětlím, vtipný je to kvůli tomu, že Microsoft vyráběl Windows. Jo, chápete, tady země, ti to mě chápají, nebo tato, koukám, že se to zoomuje na jednu jedinou konkrétní osobu, takže máme tady epicentrum. Ale jo, takže pokud Windows nám umožnili oknovitý vhled do digitálního světa, tak ta nová generace, která přijde po Google, nám umožní už do něj vstoupit. Proto se to bude jmenovat jako moje oblíbená swingová kapela. No super, ja som v tej knihe čítala aj to, že lekár v budúcnosti je vlastne herec, lebo že ho nahradia stroje, takže naťukajú moje údaje o mne a ten počítač mi vyhodí moje choroby a niekto, kto bude mať bielý plášť, nebudem hovoriť pán doktor, ale on bude herec, zreprodukuje, čo prečíta. Tomu by som možno ešte verila, že sa to môže nastať, ale neviem, či by som verila tým informáciám. To je to isté, jak poradenstvo v digitáli, že... No na to je tam právě ten doktor, který vypadá jako člověk, abyste mu věřila. Tu emociu. To bude dělaný to bude tak za 20-30 let. Mimochodem to funguje už dneska. Už dneska vám diagnózu dělá Newton, který kdysi vyhrál v Jeopardy. Takže dneska většina sestřiček vám dělá diagnózu už jako díky deep learning. Umělá inteligence mimochodem už funguje ve vašich počítačích. Jestli jste si někdy všimli, tak vaše fotky, které nemáte otagované, když tam napíšete zmrzlina, tak vám to vyjde všechny fotky, na kterým jste vy kdykoliv nafotili zmrzlinu. Takže to je už se tohle děje. A mimochodem ještě, jak jste říkala s tou ikonkou, tak vy už jste ikonka v telefonu svého dítěte například. No, to se prostě zmáčkne a máma něco udělá. Jo, nebo manželka, nebo dcera, nebo kdokoliv. V digitálnom svete. Super. Tak. Silvi, fondy o 20 rokov budú? Tak snáď budú. Prosím? Sírový fondy. Sírový fondy, alebo čokoládový, tiež dobre. Tak snad budú, nejaká forma investovania podľa mňa pretrvá, či už to budú fondy, alebo príde nejaký iný druh, to nevieme. Veľmi ťažko sa odpovedajú na otázky, že čo bude v budúcnosti, lebo podľa mňa budúcnosť je už zo svojej podstaty neistá, takže ako ťažko povedať, čo budúcnosť prinesie a kryštálovú gulu som si zabudla dnes doma, takže nedám úplne exaktnú odpoveď. A podľa mňa tým, že existovalo nejaké dlhé roky už investovanie do akcií, dlhopisov, to je tu už proste veľmi, veľmi dlhé obdobie. Ja verím tomu, že to investovanie v nejakej forme pretrvá. Samozrejme, každá doba prináša aj nejaké novinky v rámci investovania, či už to bitcoiny, niekedy je na vrchole zlato, niekedy sú to akcie, niekedy sú to dlhopisy a niečo môže byť úplne niečo iné, nejakí čínski kamaráti vymyslia nejakú inú kryptomenu, ako to je vždy možné, ale ja verím a chcem veriť tomu, že nejaké formy investovania, také tie základné, to znamená, že základné rozdelenie medzi akcie a dlhopisy a podľa mňa pretrvá aj do budúcnosti. Tak dúfam, že áno. A dúfam, že teda budem mať prácu aj v budúcnosti, lebo je tá práca moja na to naviazaná. Samozrejme, viem si predstaviť, že by som robila aj niečo iné, ale verím, že to investovanie má zmysel a verím, že v nejakom spôsobe pretrvá.
Možno vymyslíme nejaký virtuálny fond ako ochutnávku pre investorov, čo sa boja investovať. Možno nejaké akcie spoločnosti, ktoré sú v tomto smere zamerané. A vždy tie možnosti nejaké sú. Okay. Juraj, a bankovníctvo 20 rokov budú pobočky, alebo to bude fakt len cez ikonky, alebo ako to vidíš? Mi sa to páčilo, ale ja som není vlastník, ja som zamestnanec, takže sa mi to nepáčilo, že nebudú platení ľudia za tú prácu. To si neviem predstaviť, koho oslovilo veľmi. Sťažuj sa v Google. Taká budúcnosť. Ja myslím, že bude zásadne iné, ako si dnes hocikdo predstavujeme. To znamená aj také ako tí, čo rozprávajú, že pobočky nebudú a bude to len komplet digitál, alebo tí druhí, ktorí... Podľa mňa sa nedá predikovať vôbec skoro, 20-ročný horizont, my sme sa o tom bavili pri obede a mňa osobne docela akože tá rýchlosť tých všetkých zmien, tých technologických desí, naozaj, teraz to myslím docela vážne, lebo aj s kolegami často hovorím, že keby sme dnes tie telefóny, čo sú tie luxusné značky, tie drahšie značky stoja 700 €, to nie, ten telefón, nie som v tom úplne expert, ale má výkonnosť ako super veľký počítač pred pár rokmi. A táto zmena sa udiela za koľko? Ja neviem, za 5 rokov, za 7 rokov, za 10 rokov. A tá rýchlosť iba naberá na obrátkach. Myslím si a viac, že aj tie negatívne efekty začneme si viac uvedomovať. Už dnes sa o nich píše a o potenciálnych rizikách a o strate súkromia a tak ďalej. A ja si proste myslím v tomto, že človek bude stále vyhľadávať druhého človeka. Ono je to síce niekedy smiešné s tým telefonátom, koľkokrát vidíte niekoho, kto rozpráva do železnej alebo umelohmotnej krabičky a divne sa smeje a normálne akože nevieme rozlíšiť, že to je teda umelohmotná krabička. Ja som to minulý zažil v lietadle. Pani za mnou, ona si nepočula to, že vypnite telefón. Ona sa smiala, ona sa strašne zabávala, všetci sa na ňu pozerali, lebo to vyzeralo hrozne, viete. No, keď nerozlíšite, že na druhej strane ten človek vás nevidí, tá mimika sa spustí automaticky, pretože tam počujete človeka na druhej strane. A podľa mňa vzťah človeka s človekom sa najbližších dúfam, že storočí nedokáže nahradiť nejakým robotom. A preto si myslím, že ten model bude nejaká kombinácia. Ale ja otvorene sa tým ani nezapodievam. My často dostávame otázky alebo ja dostávam otázky, že koľko máme mať pobočiek, teraz to troška prepojím s takou dennou témou a stále hovorím, že tá otázka je zlá. Tá otázka nemá byť, že koľko máte mať pobočiek, ale čo majú robiť. A keď vyriešite toto, najlepšie ako to vyriešite, poviete, že čo nemajú robiť, ostane vám to, čo majú robiť, tak potom môžete sa baviť o tom, koľko máte mať obchodníkov, koľko máte mať pobočiek a podobne. Určite to bude o väčšej a väčšej kombinácii. Určite veľa vecí z toho, čo dneska robíme, vôbec nebudeme robiť. Vôbec. Nie, že to bude niekto vôbec sa nebude robiť. Myslím si, že o to viac bude to, čo aj dneska robíme, je to také neviditeľné a nevieme to merať. Nevidíme to v žiadnej výsledovke. A to, na čom stojí bankovníctvo, to sa volá, že trust, ako dôvera, tá vzniká medzi interakciou človeka, že toto bude o mnoho väčšia a viac viditeľná nejaká hodnota. Bavíme sa o budúcnosti, bavíme sa o digitáloch, ale ten bežný život, hlavne teda investičný, ovplyvňuje aj politika. V poslednej dobe sme čelili veciam, ktoré sa stali, keď málo kto predpokladal, že sa stanú. Napríklad málo kto veril, že Británia vystúpi z Európskej únie. Stalo sa a dnes sú v Británii voľby, kde si Theresa Mayová ide potvrdiť svoju pozíciu, či ona vyvedie Britániu z únie, alebo nie. Trhy na to reagujú, čoraz častejšie kratšie. Nikto si nevedel predstaviť Trumpa ako prezidenta Spojených štátov a už je pánom Bieleho domu. Trhy znova reagovali, znova veľmi krátku chvíľu. Sú teda tie politické rizika podhodnocované alebo nadhodnocované, keď sa trhy dokážu tak rýchlo zregenerovať? Silvi, čo si myslíš?
Podľa mňa začínajú možno trošku od nich abstrahovať. Ty si vlastne spomínala presne minulý rok, keď sa uskutočnilo alebo viacero takých z politike udalostí, ktoré boli od začiatku vnímané ako pomerne dosť rizikové, či už to bol spomínaný Brexit, hoci tie prieskumy pred samotným v podstate referendum boli veľmi tesné, tak tie trhy do poslednej chvíli verili tomu, že Británia sa rozhodne zostať v Európskej únii, nestalo sa tak. Tá reakcia síce potom bola pomerne dosť prudká, ale tá reakcia trvala asi nejaké 3 dni. A veľmi rýchlo sa tie trhy spamätali. Potom samozrejme prišiel november, Trump, ktorý bol kandidát veľmi nepriateľný pre trhy, zvíťazil napriek všetkému a paradoxne vtedy tá reakcia trhová bola možno iba niekoľkohodinová a veľmi rýchlo znova prišlo k tomu spamätaniu na trhoch. A paradoxne je aj vtedy to, že práve ten Trump, ktorý bol vnímaný ako kandidát totálne ako zlý, tak spôsobil to, že jednoducho začali tie akciové trhy rásť, hlavne tie americké, a posunuli viackrát svoje historické maxima. Takže to, čo bolo nakoniec najskôr vnímané ako veľmi zlé, sa otočilo vlastne ako v niečo veľmi kladné, aj keď treba povedať, že takéto nadšenie z neho veľmi ustupuje už v tej poslednej dobe, lebo jedno sú nejaké veľkohubé sľuby, ktoré politici často dávajú, pretože to samozrejme pomáha vyhrať voľby, ale potom ich dobehne tá realita, keď veľa tých sľubov musia preniesť do reálneho života, čo sa im už nedarí, pretože nie sú v tom rozhodovaní sami, vždy to musí rozhodnúť nejaký parlament, alebo či je to v Amerike Senát alebo Kongres. Takže ja veľmi, veľmi ľahko nasľubujem niečo, to dokážem aj ja, ale potom splniť je to oveľa horšie. Ale to nie sú samozrejme iba tieto dve udalosti, pretože my keď sa pozrieme nejako hlbšie do histórie, tak bolo veľa udalostí, ktoré sa vnímali ako potenciálna veľká rozbuška na trhoch. A to neboli len udalosti politické, boli to aj ekonomické, politické. Keď som ja pozerala nejaký graf, že čo sa stalo v politike a čo spôsobili pád akciových trhov a kedy sa tie akciové trhy potom vrátili do normálu, tak asi najdlhšie to trvalo, keď bol odvolaný alebo odstúpil prezident Nixon v 1974, tak vtedy to trhom trvalo asi nejakých vyše 200 dní, keď sa spamätali tie akciové. Potom to bola iracká invázia do Kuvajtu v 1990, to podobne trvalo. A všetky tie udalosti, ktoré vlastne prechádzali potom, už trvali oveľa krátší čas. To je len politika, samozrejme stávajú sa aj iné udalosti, ako prasknutie technologickej bubliny, to bolo v roku 2000, kedy si mnohí mysleli, že už prichádza nejaký Armagedon, keď technologické spoločnosti, ktoré predtým dosahovali neuveriteľné, to na dennej báze, oni rástli o XX%, nabrali na svojej hodnote a už to potom neplatilo potom 2000. Potom boli dvojičky, padli, potom mnohí z nás si pamätáme, čo nebolo tak veľmi dávno, rok 2008, keď bola vlastne veľká finančná kríza a vtedy proste hlavné akciové indexy padli aj o 40% a verím tomu, že kto mal vtedy zainvestované, tak si povedal, že už nebude nikdy investovať a už sa tie trhy z toho nikdy nespamätajú, ale prišli roky ako 2014, 2012 a zrazu to bola už iný príbeh, iná rozprávka a znova sme boli niekedy na úrovniach, ktoré už vyzerali úplne inak a vyzerali úplne optimisticky. Takže ja hovorím, že vždy paralely sa dajú nájsť aj v tej minulosti, ale tá minulosť nám aj hovorí o tom, že zatiaľ tá ozdravná schopnosť nejakých tých trhov tu stále existovala a oni naozaj sa dokázali vymaniť z toho veľkého dna alebo z veľkého prepadu, ktoré tam bolo a dokázali sa vrátiť na tú cestu späť. Takže veci sa stávajú a veci sa určite stanú aj niekedy v budúcnosti. My ich nevieme momentálne identifikovať. Ja práve hovorím, že keď som sa teraz tak pripravovala aj na také veci, keď sa ma niekto pýta, že tak je taký pokoj na trhoch, v podstate sa nič nedeje, je nízka kolísavosť, je nízka volatilita, akcie nám rastú, tak už je to také zrelé, že príde nejaká korekcia, už sa proste tak začína o tom hovoriť, že čo to bude, aj len otázkou, že aká to bude rozbuška, že čo to vyvolá. Určite to nebudú britské voľby, ktoré sú na programe dnes, pretože buď vyhrajú v podstate konzervatívci alebo lejbristi, prípadne bude zostavená nejaká vláda s menšinovou podporou, tak či tak to bude nejaká vláda, ktorá bude mať mandát vyviesť krajinu z Európskej únie. A to je možno nejaké pomerne do strednodobé riziko, pretože tie rokovania budú dlhé, budú pomerne určite ťažké, každá strana si bude chcieť presadiť to svoje a to v nejakom strednodobom horizonte môže predstavovať nejaké riziko, možno nie bezprostredné, ale určite na tej dlhšej trase nejaké. Tá váha politických rizik je asi stále menšia a menšia, takže to je len niečo, čo si prečítame, aby sme boli v obraze a nejako zohľadniť pri investovaní. Zatiaľ to tak vyzerá, ale to treba chápať podľa mňa v nejakom kontexte, lebo ja si myslím, že tá váha tých rizik teraz je taká nízka, lebo sú na to vhodné vytvorené podmienky, že prečo investori sa na tie politické rizika tak nepozerajú.
Možno sú to také vlastne tri. Jednak k tým ekonomikám sa relatívne darí, oni rastú, proste rastie ekonomika, rastie priemysel, rastie export, to je ako celkom všetko v poriadku. Potom ďalším faktorom môže byť to, že na trhu je strašne veľké množstvo peňazí. Jednoducho centrálne banky na to, aby tie ekonomiky podporili, nalievajú do toho systému peniaze. To drží úrokové sadzby nízke, toho všetci sme svedkami, kto máme sporiaci účet, vieme, aké tam máme úrokové sadzby. A tí, čo ale investujú, hľadajú prirodzene nejaký spôsob na to, aby získali nejaký výnos a tým pádom idú do tých akcií, pretože to je jediný taký spôsob, kde ten výnos môžu získať. Takže to je to, že nemáme inú alternatívu. Ak chcem dosiahnuť výnos, musím investovať a musím ísť do akcií. Akože to je ďalší faktor, ktorý pomáha tomu, že oni dokážu vlastne od tých politických rizík abstrahovať. Takže je vytvorená na to taká pôda, aby momentálne tie politické rizika neboli také dôležité. Ale to sa samozrejme môže zmeniť, lebo to nikdy nevieme. Ale muselo by sa stať asi niečo veľmi zásadné a presvedčivé, aby sme si tomu uverili. Tomáš, vy vo svojich úvahách ekonomických sa utiekate buď k bajkám alebo náboženstvu, nespájate to s politikou, tu si teda v tom digitáli neviem predstaviť. Prečo ste si vybrali, alebo prečo spájate tie svoje úvahy s náboženstvom, keď niečo vysvetľujete, tak použijete buď biblický alebo nejaký mytický príbeh? Prečo práve táto cesta? Protože pro mě je počítačový program nejmodernější a nejexaktnější a možná nejužitečnější, ale tím si nejsem jistý, forma mýtu. Počítačový program je mýtus, internet ve skutečnosti neexistuje. Na internetu existují duše věcí nebo reflexe věcí, které umíme převést do 0 a jedniček, ale ve skutečnosti je to mýtus. To, když se díváte do digitálního časoprostorového červí díry, kterou jsme vždycky hledali ve vesmíru, tyhle červí díry, nikdy jsme je nenašli, tak jsme nakonec zjistili, že každý z nás jednu nosí v kapse, to je červí díra, která dostane vaše vědomí do jiného časoprostoru a ten časoprostor nemusí být ani reálnej, může být zcela fiktivní. Takže to je naše vdušování se do tady toho. No a ten politický trend tady je druhá velká tendence. Teď vlastně žijeme v kulminaci 2 trendů. Jeden z nich je ta abstraktizace, která právě si prochází mytologickou fází a ta mytologická fáze spočívá v tom, ve vynálezu existencí 2 světů. Jo? Takže pro ty z vás, kdo jste trošku filozoficky založený, tady vznikl první rozboj, tady vzniklo normativní vidění člověka. Předtím člověk byla bytost, řekněme zvíře, který bral věci pozitivisticky, to znamená bral věci tak, jak jsou, pak se v něm probudila normativita a najednou se uvědomil, že může měnit svět k obrazu svému, až jsme ho měnili téměř ze 100%. Ale na to, abyste byli schopni přetvořit svět k obrazu svému, tak musíte mít extrémně velmi vyvinutou abstrakci a musíte si vymyslet vysněný svět. Takže svět, kde medvěd žere člověka, nějaký génius se musel něčím praštit do hlavy a najednou vymyslel svět, kde on žere medvěda. Ale s tou realitou nebylo možný, nebo s přírodou nebylo možné utkat se přímo, ale jediný způsob, jak člověk mohl jíst medvěda a ne naopak, je udělat trik. V psychologii nebo v antropologii, jestli to někdo studujete, tak to je ta prapůvodní představa trickstera. Nejstarší architekt je trickster. To je, když nemůžu bojovat s realitou přímo, tak udělám ústup stranou, udělám trik. V tomhle případě, světe, div se, díru v zemi. Co má co společného díra v zemi s tím, že já jim medvěda, spíš než on jí mě. To je neskutečná vlastně jako pokrok v abstrakci. A zároveň to znamená, že se nám zrodil nějaký ideální svět. Hezky se to demonstruje právě v náboženství, nebo v psychologii, a nebo v matematice. Matematika je krásný příklad neexistujícího, ale zcela reálného, mýtického, ale tím skutečnějšího světa. Solust kdysi řekl, že mýtus je něco, co se nestalo nikdy, ale děje se to neustále. Takže proto používám ty staré mýty, protože ono je to vlastně furt jedno a to samý. Mimochodem, ta naše debata o umělé inteligenci, teď jsem měl přednášku na Jalově univerzitě na teologickém odnoži,
kde jsem ukázal užitečnost těch starých textů, zejména z hlediska umělé inteligence, protože když božstvo tvořilo lidi ve všech mýtech řeckých, hebrejských, tak muselo prožívat stejnou úvahu jako my teď. Protože umělá inteligence je něco, co nás může zbavit století nebo tisíciletí vybudovaného místa na vrcholu potravinového řetězce, tak teď je obava, že o tu pozici neohroženosti přijdeme. Podobně tak Bůh, nebo bozy, nebo to záleží, jaký příběh vemete, tak vytvořili člověka a teď, že jo, v zahradě Eden umělá inteligence, člověk 01, dostal úkoly 2. První úkol byl seřaď moje stvoření tak, aby se mi to seřazení líbilo. To je taky úkol, který dáme umělé inteligenci. Seřaď mi fotky, skategorizuj mi něco, kde vyzkoušíme, jestli je inteligentní, ale zároveň intuitivní a jestli nějakým způsobem rozumí struktuře stvoření, tak jak jsem to stvořil já. Takže moje fotky, které jsem stvořil za poslední 2 roky, ty mi rozstřiď. A čekáme, že nám to rozstřídí třeba podle místa, nebo data, nebo příležitosti. Nečekáme, že nám to rozstřídí třeba podle světlnosti, nebo podle času ve dni. To by nám nebylo nikterak užitečného. Takže to vyžadujeme i intuici. No a druhá věc, kterou přikážeme umělé inteligenci, abychom vytestovali její schopnosti, je nešahaj na červený čudlík. Ten první úkol je intelektuálně náročný, ten jsme mimochodem jako lidstvo zvládli, tam ani jinak dost si stěžující Bůh si tentokrát jako nihil obstat, nemá žádné připomínky, ale ten druhý úkol jsme nezvládli. No a teď si představte, co bychom teda dělali my jako lidi, kdybychom vytvořili umělou inteligenci. Mimochodem už jenom ta zahrada Eden, to je taky hezky symbolický, protože dneska se umělá inteligence smí vyvíjet jenom v laboratořích, které jsou takzvaně air-gapped, jsou obaleny zvukovou propastí, aby tam nevedly ani dráty od elektriky, aby náhodou, až se ta umělá inteligence probudí a nabere vědomí, aby nám neutekla do širého světa. Jo, takže zase ta zahrada Eden lze představit jako jakousi laboratoř. Tak a teď si představte, že vytvoříte umělou inteligenci, která je prudce inteligentní, schopná, rozumí vám a dokáže zorganizovat vaše tvorstvo a zároveň je neposlušná. No tak co byste s touhle umělou inteligencí udělali? Asi zničili a začali možná s andělama nebo někde jinde. Ale podle hebrejského stvořitelského příběhu nebo mýtu tohle Bůh za mě chtěl udělat, ale nebyl toho schopný. On totiž najednou zjistil, že nevytvořil produkt, ale vytvořil dítě. A možná i ta naše umělá inteligence v domnění, že vytváříme produkt, vytvoříme svoje dítě, které nás v posledku pojme do sebe a zabije v těle, ale nechá nás, možná my pro umělou inteligenci budeme bohové. To je jedna z mála nadějí, ke kterým se někteří filozofové uchylují, že v tomhle formě přežití možná přežijeme, když se budeme prezentovat jako bohové k té umělé inteligenci a vyžadovat od nich třeba oběti, jo? Protože hodně ekonomů si slibuje, že nové daně budou financovány zdaněním kapitálu, ať už je to Lord Skidelsky nebo Bill Gates, kteří navrhovali, že ten minimální garantovaný příjem se bude platit nikoli z tradičních daní, ale že nám na to udělají, budou vydělávat stroje a umělá inteligence, která bude vlastně na nějakým jiným způsobem lidstvem, než jsme byli doposud zvyklí. Ale to se taky možná stane, že ta umělá inteligence se o ty peníze nebude chtít dělit. Jsou prostě moje peníze. Takže jestli se marxistická třída v uvozovkách a s úsměvem na tváři emancipovala podle Marxe během 1800 let, jí došlo, že se zbouřila proti útlaku buržoázní tvrdé kladiva, tak možná umělá inteligence touhle úvahou projde během nanovteřiny nebo dvou vteřin a my ji nebudeme moc zničit, protože najednou jsme si uvědomili, že jsme opravdu stvořili dítě. A zamulujeme se do něho a náš vztah s umělou inteligencí bude stejně komplikovaný, jako to popisuje Bible, vztah s božstvem a s lidma. Jo. Kdyby měl Bůh Facebook, tak si myslím, že vztah s lidstvem by měl v kategorii it's complicated. Jo. Takže v tom je třeba starý teologický příběh, já bych to samý mohl ukázat na řecké mytologii, nebo jaký budeme bohové, nebo jak se vlastně lidi chovají v situaci, kdy jsou jim splněny všechny sny.
jak se choval Adam s Evou v ráji, kdy neměli žádný důvod si stěžovat, měli plno jídla, plno zábavy. Na světě existovala jenom jedna žena, představte si, kolik problémů to vyřeší už jenom ta minimalizace. Jo. A jeden chlap, jo, to je 90% problémů vyřešeno jenom s tím malým detailem, který si málo kdo všimne. Na celé planetě jenom jedna jediná protihráč. Přesto tam nebyli schopní vydržet. Jo. I Ježíš vlastně mluví o tom, jak dlouhodobé setrvání v ráji degraduje člověka, například v podobenství o marnotratném synovi, kde ten syn, který zůstal u toho otce, který zůstal v tom pomyslném ráji a neodešel a nerebeloval, tak ten vlastně nakonec byl morálně zakrslý víc než ten člověk, který nebyl schopen v tom ráji dlouhodobě udržet. Takže třeba pro mě číst si staré příběhy typu Bible pohledem digitalizace je hrozně zajímavá. Jo? Jak se chovají bohové, když si můžou dělat jakýkoliv pravidla chtějí? Budeme spravedliví nebo budeme mučit svoje poddaný, tak jako to Bůh udělal s Jobem například. Jenom abychom zjistili, jestli ta forma entity je taková, jak si představujeme, a jestli aspoň rozumíme rudimentálně. Takže a ještě skončím posledním příběhem, abych teda nepoužíval furt tu Bibli, ono je to hezky vidět i v pohádkách. Jo. V psychologii se tomu říká id machine a to je stroj, který vám přeje vaše necenzurované přání. Jo, to znamená, je to třeba pohádka o zlaté rybce. Jo. První přání je excesivní, druhý přání je ještě excesivnější a třetí přání je prosím tě uveď všechno do původního stavu. Jo, to je, jestli vlastně můžu říct jeden vtip, jak Bill Gates vyloví zlatou rybku a říká, a chce jí hodit nazpátek do té vody a ta zlatá rybka říká, počkej, a co si přání? A Bill Gates říká, no tak povidej. A ještě chcete jeden HRistický, ten ale fakt dobrý. Jsou tady nějaký HRisti? Jsou. Tak já jsem slyšel, že prej u nás, aspoň v Praze, koluje takový nový vtip, zlatý pravidlo HRistů se to jmenuje, že když vám přijde na jednu pozici 100, nebo to je jedno kolik, ale velké množství nových pracovních pozic, tak aniž byste se na to jakkoliv dívali, tak máte zhruba půlku nebo víc, to je jedno, prostě co vám přijde pod ruku vzít a i hned hodit do koše nebo do kartovačky. Z kartovačky. Víte proč? Protože prostě nechcete spolupracovat s lidmi, kteří mají takovou smůlu. U nás to asi taký problém nie je. My sme radi, že prídu nejaké životopisy, že? OK, tak poďme späť k investíciám. A je to spravedlivý, že výběr byl náhodný. A spravodlivý. OK, tak na odľahčenie späť k investíciám. Veľmi jednoduchá otázka pre každého. Čo bola vaša najlepšia a najhoršia investícia? Silvi. Fíha, moje dobré investície boli ropa, Rusko, to boli nejaká rozvíjajúca sa Európa. O bohatom Rusovi na Ferrari hovorí. Je vášnivá cestovatelka, tak jestli ste podala Rusko a Európu. Tak to boli tiež dobré investície. Ale nie, akože samozrejme tá investícia môže byť aj nejaká taká neinvestičného charakteru a to je potom podľa mňa všetko, čo mi prináša radosť, tak to boli všetky dobré investície a do toho patrí aj cestovanie. Ale keď sa zoberie do toho investičného sveta, tak presne to, čo som verila minulý rok, to, že proste pôjde cena ropy hore a s tým je spojené to, že pôjdu ruské akcie hore, takže to je niečo, čo mi prinášlo v podstate relatívne veľmi slušné zisky. Kto pozná tieto naše fondy, dobre vie, ako zarobili v minulom roku, to boli rádovo, myslím, že to Rusko bolo niečo cez 50%, a že sa netreba povedať, že to je investícia, ktorá v sebe samozrejme nesie aj nejaké väčšie riziko. Takže to bolo, a ako keď si zase prihriem nejakú vlastnú polievočku, my sme dlhé roky upisovali aj také štrukturované produkty, ktoré sa volali buď buffer jumper alebo airbag jumper, ktoré prinášali veľmi veľké výnosy a ktoré mohli byť po roku predčasne splatené a tam tie výnosy boli 10-12% niekedy, takže to boli tiež veľmi dobré investície. Mala som aj zlé investície, ale ja to neberiem nejako tragicky, pretože ja si vždy stanovím sumu, ktorú chcem investovať a ak aj niečo stratím, tak ma to nejako relatívne nebolí, dokážem s tým žiť, nejdem do toho so všetkými svojimi peniazmi.
Takže určite som mala aj zlé investície, ale nie je to nič, kvôli čomu by som v noci nespávala. To je proste súčasť investičného života. Kto sa raz rozhodne investovať, musí jednoducho s tým počítať. Takže boli určite aj zlé. Dokonca aj do dnešného dňa mám niečo také kúpené, ktoré je ešte stále v mínuse a ešte stále dúfam, že sa to niekde hore posunie, ale nič tragické. Vydržať. Juraj, tvoja najlepšia, najhoršia investícia, nemusí to byť spojené s peniazmi. Nemusí to byť s čím? Nemusí s peniazmi. Že mi budeš hovoriť fondy, nech ma tu nezažalujú za reklamu. Dám teda aj takú s peniazmi a potom dám takú inú. Dobre. A preto ja fakt docela rozumiem, ako ťažké to majú ľudia v obchode niekoho presvedčiť. Pretože ja sám som zažil to, keď som v 2007 a 2008 viete, všetko rástlo, nádherné, a niektorí kolegovia to už počuli. Mne volala vtedajšia moja osobná bankárka, alebo z inej teda inštitúcie, a každý mesiac mi povedala, že povedzte číslo od 0 do 5 alebo 7, a už si nepamätám. A ja som povedal 3. A ona, že 6. A akože čo hráme? A ona, že 6% som vám zarobila. A on, 6%? Za mesiac? A on však, potom prečo? Ja chodím do roboty, veď akože... A takto sme sa hrali, v úvodzovkách hrali, lebo to fakt vyzeralo ako hra. A potom som predával byt, tak hovorím, tak však pani je šikovná, aspoň som si myslel, lebo ona vždy povedala, že to není zázrak, to ona. Takže som urobil to, že tak predal som byt a všetko som tam dal do toho rastového fondu, ktorý fakt sústavne rástol. Vy ste nediverzifikovali. Nemal som prečo vtedy ešte a potom sa pani neozývala mesiac, 2, 3, tak som jej zavolal, že teda čo sa stalo a ona, že no viete, to sa v lete stáva. Ja hovorím, čo sa stalo, čo? Áno, to my voláme, že korekcia trhu. Ja hovorím, jaká korekcia, čo? Už som začal sa potiť. Tak som si niekde cez internet zistil, že ten fond začal akože klesať. A to bol začiatok roku 2008. A začali chodiť také tie správy, že v Amerike niečo, čo v Amerike, však to je odtiaľ to 1000 kilometrov, tak čo sa môže diať? Potom sa to na chvíľku, to si pamätám veľmi presne, začalo dvíhať, tak mi pani zavolala, že ako som vám povedala, už to ide hore a odtedy som mu nepočul. A naozaj ten pád je to naozaj veľmi, veľmi silný zážitok, keď vám sa každý deň zmenšuje niečo, čo ste mali nejaký svoj majetok a vy to neviete ovplyvniť nijak. Takže najhoršia investícia v tom, že som nijak nediversifikoval, ale bol som v podstate brutálne naivný, myslel som si, že zázraky sa dejú, no oni sa nedejú. Na konci som nedošiel k strate, lebo som viedol doma diskusiu s mojou ženou, ktorá jej silný motív je strach, ona povedala, okamžite to vyber. A ja som povedal, Pán Boh dal, Pán Boh vzal, robil som majstra ramenami. A keď sa to vrátilo na tú istú hodnotu, tak som to vybral, odtedy plačem, lebo odtedy to sústavne rastie, viete. Takže to bola druhá zlá investícia, že som to vybral. A potom poviem takú, čo... A nechcem filozofovať, nechcem tu sa ani zďaleka byť tu je silný protivník na to, ale ja považujem za najväčší majetok ľudí čas. A investíciou potom chápem čas, ktorý použijete. Nemám jeden, ale mám extrémne veľa situácií, keď som to využil dobre. Najlepšie vtedy, keď sa s niekým stretnete, kde sa niečo naučíte. To je podľa mňa najväčšia investícia, ako kto môže spraviť. Keď s takými ľuďmi, a takých je kopec tu na, kopec v mojej bývalej práci, kopec je niekde inde, kde som ich stretol, kde stretnete niekoho, kto vám niečo dá, tak to beriem, že neexistuje iná investícia lepšia, lebo tvrdím, že skúsenosti vám môže zobrať iba Alzheimer, alebo takýto nepriateľ, inak je to vaše. A potom mám samozrejme aj tie zlé investície zase v súvislosti s časom. A to je vtedy, keď ho využijem tak, že vnútorne som vo veľkej nepohode, ako ho využívam a nenájdem zároveň akože odvahu povedať, že toto nechcem, to sa mi nepáči. Ja som čítal Tomášove knihy, v podstate obidve, keď poviem, je tam veľa zaujímavých citátov. A niektoré mi sedia aj na túto tému a potom aj na túto situáciu celú. Tak jedna je, myslím, že to dokonca z filmu Klub bitkárov, kde sa hovorí, že, a to by som nechcel, to je najhoršia investícia podľa mňa, platí pre všetkých ľudí, že
trávime čas v práci, ktorú nemáme radi, preto by sme si kupovali veci, ktoré nepotrebujeme, na to, aby sme ohúrili susedov, ktorými opovrhujeme. To je najhoršia možná kombinácia, takže to prajem všetkým, aby sa nestalo. A vaša, Tomáš, najlepšie, najhoršie? Mě se tohle ptali omylem, protože já to nedělám, jak jste si všimli, co je nejlepší investice na důchod, tak já se na to sprostý slovo nepoužiju, ale odpovídám, že jsem tomu novináři řekl nebejt zejména celý život debil. A my jsme tady vlastně zkrátili takový to Verichovo, znáte to Verichovo, když už člověk jednou je, tak má koukat, aby byl, a když kouká, aby byl a je, tak má zároveň nebýt tím, co není, jak tomu v mnoha případech. Je to prostě moc dlouhý a málo kdo si to pamatuje. My jsme to zkrátili právě s kamarádama, a když už člověk jednou je, tak má být. Ne. Když už člověk jednou je, tak má koukat, aby byl, a ne jak debil. Je tam všechno, co tam mělo být, tam je obsažený, akorát, že to je kratší. Takže to je asi moje nejlepší odpověď. Já mám jako filozofující ekonom hrozný problém vůbec jakoby s tím investičním, ono je to opravdu těžký filozofický téma, protože u nejdůležitějších věcí v životě, které nám opravdu dělají radost, nám všem třema vlastně je tak intuitivně protivný o tom hovořit jako o investici. Například manželství by asi nikdo jako investici neřekl. Jo. Ja áno. No jo, ale investice je něco, co člověk dělá ne pro tu věc samotnou, ale pro výhodu, kterou mu to přináší. Což jako manželství je možno takhle brát jenom jako s velice notnou dávkou humoru nebo drog. Nebo děti, jo. Děti přece jako nemáme primárně jako investice. Proto mě vlastně vadí, ale je to moje osobní úchylka právě kvůli tomu, že se zabývám, zdali se vyplácí dobro, anebo zdali se dobro nevyplácí. Je mnoho věcí v životě, které nemůžeme zkoumat pohledem ekonomické výplatnosti, jako je třeba přátelství. U přátelství se neptáme, jestli je to dobrá investice, nebo jestli to přátelství je efektivní. A dokonce, jestli můžu takový pokus na lidech, vy jste všichni tady z finančního světa, kdo z vás ví přesně, jestli loni jeho osobní HDP vzrostl nebo klesl a o kolik. To znamená, o kolik procent se změnil váš příjem konec roku 2014, začátek 2016. Ví to někdo? Vy jste lidi, kteří pracují v bance. Víte to přesně? Ne. No ne, na 10 čárku. Nevíte? No tak zatím jsem se ptal tak 5-6 tisíc lidí, většinou finančníků, aby to bylo jednoduchý, že u hippíků bych čekal, že to nebudou vědět, ale u nás. A není to přitom těžký zjistit. Jo, moje osobní HDP za rok 2016, vemu daňový příjmy z jednoho roku, daňový příjmy z druhého roku, vydělím je navzájem, vynásobím 100 a dostanu, o kolik procent mi vzrostlo moje osobní HDP. Tak, nikdo z vás to neví? A teď mi řekněte, co se děje v nějaký kolektivní hypnóze. Tady to je zrovna etymologicky, nebo teorie poznání se tady v tom dá hezky aplikovat. Proč to nevíme, jak nám vzrostl HDP? Nevíme to, protože to je ontologicky těžký se dopátrat toho? Ne, tady to je zrovna fakt jako jednoduchý jako facka. Pochopitelně tady vycházím z tichého předpokladu, že vaše příjmy zhruba odráží vaše daňové přiznání, jo, což je trošku silný předpoklad, ale řekněme, že to tak v průměru aspoň je. Konec konců Babiše máme teď v Čechách. A taky nevím, co jsme vám udělali. Jo. Já myslím, že my jsme vám nikdy nic takhle hroznýho neudělali, co by si tohle zasloužilo. Vy neviete bez Slovákov žiť? No. Jsem navrhoval, že bychom to dali zase dohromady, že bychom si my vzali vašeho prezidenta a vy si vzali našeho premiéra a mohlo by to fungovat zase celkem hezky, ne? My vám rádi dáme premiéra. Kisko se Sobotkou. Tak, jo, takže nevíme, o kolik se změnilo naše osobní HDP, ne protože to je těžký to vědět, ale protože nás to co? Očividně vás to nezajímá. Je jediný závěr, který z toho můžu vydedukovat. Tak, a teď mi řekněte, proč vás zajímá HDP Slovenska, který má s vaším příjmem nulovou, I assure you, nulovou korelaci. V osobním životě na to kašlem, ale tak, nebo kreslí si někdo grafy, jak se vyvíjí váš příjem?
Jako když jste ekonomové a to je jediný číslo, se kterým v životě pracujete, který je reálný. Všechno ostatní jsou bogus, tomu říkáme, nebo 42 v převleku. To je zase vtip ze Stopařova průvodce po galaxii. Takže je potřeba dělat věci některé, i na kterých člověk prodělá, a ty se můžou ukázat jako to nejlepší, co se stalo. Jako špatná investice, ale hrozně hezká věc v životě. Například manželství nebo takové věci. OK. Moja najhoršia investícia bol môj prvý byt, keď som jak východňarka prišla do Bratislavy a kúpila som si byt pri Bajkalskej, čo som nevedela, aká to je ulica. A moja najlepšia investícia je, že som po integrácii z Istrobanky zostala v Čopke a môžem robiť prácu, ktorá ma baví, takže ja sa teším. Sme spolu 1,5 hodiny, takmer, blížime sa k záveru. Máte otázky na Juraja, Silviu alebo Tomáša? Môžete sa opýtať čokoľvek, investičné, ekonomické, osobné, čo vás zaujíma. Můžete se ptát i na věci, které vás vůbec nezajímají. HDP, Třeba. váš príjem. S mikrofónom, lebo tlmočíme. Ďakujem. Mňa by celkom zaujímalo, že do čoho by ste aktuálne navrhovali investovať, respektíve čo vidíte ako najlepšie investície do budúcnosti? To je taká otázka, že podľa mňa všeobecná nejaká odpoveď neexistuje, pretože jednak ja vás nepoznám ako osobne, aký ste človek v zmysle toho, že či ste naladená nejako veľmi tak ako dynamicky, alebo či ste skôr konzervatívnejšia Tohle já říkám holkám na baru, že chci zbalit. Prosím? Tohle říkám holkám na baru, že ještě neznám a tohle to funguje kouknout ve všech situacích. Ale to som tým nemyslela, samozrejme. Takže podľa mňa je veľmi ťažké vám to odpovedať takto zo všeobecnosti, pretože neviem, aký typ človeka ste. Takže to je úplne podľa mňa prvá základná otázka si povedať, že o čo si vy predstavujete. Bo vy keď mi poviete, že no ale ja by som chcela investovať, ale zároveň nechcem stratiť viac ako 5%, tak moja odpoveď bude iná, pretože by som vám povedala niečo v rámci konzervatívnejšej investície. Ale keď poviete, že to ja si viem predstaviť aj nejakú väčšiu stratu, tak poviem, že choďte do akcií. Takže podľa mňa najskôr si položiť treba tú otázku, že aký typ investora ste a potom sa môžeme od toho odvíjať ďalej. Takže, ale kľudne môžete sa aj u mňa zastaviť na nejakom 4. poschodí, číslo presne neviem, Čechovičová, môžeme sa o tom potom porozprávať. A toto by som ja poradil. Ja by som poradil investovať čas do návštevy, do stretnutia s investičným špecialistom, či už na retailovej pobočke, alebo na priváte, alebo u ľudí v esete. A naozaj si myslím, že bude to pre vás aj veľmi inšpirujúce, dozviete sa veľa a na konci aj stratíte málo. Čiže hlavne príďte. A ak to teda ešte môžem tak premostiť, ja teda neviem, že či máte také sporenie do fondov, ktoré ešte vám zamestnávateľ dopláca. Máte to? No tak to máte najlepšiu úplne investíciu, lebo tam máte hneď 100% zisk, keď vám tam zamestnávateľ. Takže to ste urobili dobre, ten prvý správny krok. Takže já budu konkrétní, na rozdíl od mých kolegů. Zlato, zinek, ropa a černá sůl. Kdyby to někdo náhodou měl tendence brát vážně, tak to byl vtip. Ale chtěla jste to slyšet něco takového, ne? Dobrý. Ty vám chceme povedať vlastne, že nie je to jednoduché povedať, že teraz sa oplatí zlato a davová psychóza. To sú tie emócie. Naozaj je potrebný krátky rozhovor, a aby sme vám poradili správne, aby ste o svoje peniaze neprišli. Ale ako ste počuli, nie do Hliníka, lebo ten sa odsťahol do Humpolce, nie? Tak... Okay. Ešte niekto otázočku? Zvihnite ruku. Ja sa vrátim ku knihe Ekonomie dobra a zla a spýtam sa Tomáša, že čo v tej knihe odstupom času vidí, že mu vyšlo naozaj, a čo naopak musí dementovať, že tieto úvahy tam neboli správne? Tak jedna z věcí, která jsem se trefil, bylo datum úmrtí Platóna. Ta se nezměnila a furt mám pocit. Já jsem se mýlil v ekonomii dobra a zla, zejména v tom, že jsem si myslel, že uprostřed struktury ekonomie panuje morální vákuum, který je potřeba mu dodat. Jo, stejně tak jako kladivo nemá žádnou duši, ale tu duši mu dodává teprve lidská luka, lidská, už to
už to má na mě vplyv. Jo, bez kámen je jenom kámen. Kámen se stává sekerou nebo nářadím teprve, když ho oduševní nebo osmyslní, chcete-li, lidská ruka. Jo. Do té doby je to kámen opravdu jenom kamenem. Takže ta lidská entita dává věcem teprve smysl, jak jsem o tom vlastně mluvil už před chvílí. Takže, no ale teď docházím spíš k závěru, že to byl příliš optimistický pohled a že ve skutečnosti nic takového jako ideologické a už vůbec ne morální vákuum neexistuje. Jo? Neexistuje morální vákuum, neexistuje nulová, neutrální ideologická půda. Jo? Stejně tak jako musíte furt jíst. No, to je počkej taky hezký vtip, jak přijde Ďuro do hospody a říká, že byl naštvaný, oni se ho ptají proč a on říká, no ještě týden a naučil jsem toho koně nežrat. A takhle to je s ideologií. Jo? Člověk potřebuje ideologii fundamentálně základně jako jídlo a nelze myslet ideálně neutrální půdu. To se nepovedlo ani Descartovi, ani nikomu. Je to sen filozofů najít jakýsi pevný morální, absolutní, objektivní bod, ale nemáme ho. Takže člověk jako nemůže, když si vybírá mezi náboženstvím, tak si jako na 2 roky řekne, že bude ateista. Ateista je stejná struktura ideologie jako jakákoliv jiná ideologie. Takže ta situace s ekonomií je, že ona vlastně ve skutečnosti už srdce má nebo hodnoty má a ty hodnoty jsou třeba zisk dané firmy, ty hodnoty jsou pracovitost, ty hodnoty jsou spoléhání na sebe, ty hodnoty ale taky jsou egoismus, ty hodnoty jsou taky utilitarismus, ty hodnoty jsou například nebrání v potaz hodnoty, které nejsou matematizovatelné. Takže my teď kvůli tady tomu musíme matematizovat vzduch, abychom si ho nevydejchali strojema, který nám produkují auta nebo nějakou blbost, kterou ve skutečnosti nepotřebujeme. Takže ta práce je těžší. My musíme nejdřív pochopit morální a ideologickou strukturu kapitalismu a potom ji změnit. Kdyby to bylo vákuum, tak by tam stačilo jenom nalít nějaký normy a to tělo by začalo fungovat podle smyslu, kterýho chceme my. Takže ta situace je dle mého soudu složitější. Je to asi zhruba jako když nevíte smysl tužky. Jo, to jsem vlastně říkal před chvílí, ne, to bylo v rozhovoru, tak to jsem neříkal. Dobrý, tak to je super. Zeptám se vás, jestli je to dobrá tužka a jestli funguje. Tak co byste se mě zeptala? No tak píše, já řeknu, no píše skvěle. Tak v tom případě je to dobrá tužka, protože smysl tužky je tužkovat, řeklo by se s Platónem. Jo. Ale když neznám, jaký je smysl, telos té tužky, tak s ní nemohu být spokojený a nespokojený. Jako například, když budu čekat, že nám mě to bude smažit vajíčka, tak budu každý ráno nespokojený a naštvaný na ty blbečky nahoře, že to furt neopravili. A každý ráno si na to budu to vajíčko dávat a každý ráno mi takhle spadne na zem a každý ráno budu mít pokažený den. Tak a teď u ekonomiky ta otázka je netriviální, protože když se vás zeptám, jestli ekonomika funguje, tak vy nemůžete, jako podle čeho, co je smysl ekonomiky, jestli je to každý den, každý měsíc, každá vteřina, každý rok růst, tak je to podobný tomu vajíčku. Jestli čekáte od ekonomiky, že vám dá rovnováhu mezi osobním a pracovním životem, tak ne. Jestli čekáte od ekonomiky, že vám dá smysl života nebo že vám nějakým způsobem ukáže, co máte dělat nebo nemáte dělat, tak vám to nikdy nedá. Jestli si myslíte, že ekonomika sama od sebe se postará o naše starý, chudý, nemocný, tak nepostará. Stejně tak, jako se nepostará o stromy, musíme jí nějakým způsobem říkat, jak to chceme a nechceme. Takže pokud je smysl ekonomiky postarat se třeba o to, aby na světě nebyl hlad, tak je to splnitelný cíl. V tom případě je světlo na konci tunelu. Mě se furt ptá, jestli je světlo na konci tunelu. Já to vždycky zneužiju, protože to je otázka, jedna z jediných málo otázek, kde se novináři nebo lidi ptají po smyslu, protože to je to světlo, ten smysl. Tak se vždycky zastavím a říkám, a co si pod tím představujete? Je smyslem neustálý hospodářský růst, pak není světlo na konci, to se mě jako ptáte, jestli bude každý den hezky. Nebude. Jestli někdy bude pršet a pokud budeme věřit, že každý den má být hezky, tak to je recept na hrozně nešťastný život. Takže pokud je naším světlem nebo naší představou světla na konci tunelu snížení chudoby, mimochodem loni
v Americe poklesla dětská mortalita o 4%. Nikdo to neví a nikdo z toho neměl radost, ale všichni tady mohli se umlátit hlavama o šampaňský, že jim o menší procento vzrostl HDP a nikdo, jak vidíte, ani neví, co to vlastně pořádně to HDP jakoby je, ale měli jsme z toho orgaistický. Jak je možný, že jsme se vychovali tak, že reagujeme takovýhlema emocema pozitivníma na nějaký 4% nárůst abstraktního HDP a vůbec nás nezajímá, jak nám umírají naše vlastní děti v porodnicích a proč nesoutěžíme zrovna radši třeba v něčem, co je reálný. Takže pokud se nám podaří tu ekonomiku vzít jako nástroj, pak nám bude sloužit. Jo? Je to úplně stejná logika jako s ohněm, nebo s golemem, nebo s čímkoliv. Je to dobrý sluha, špatný pán. A v momentě, kdy věci nemají směr daný od člověka, kterým ten směr má dávat, tak začnou požírat sami sebe a svět kolem sebe. Zase dám konkrétní příklad. I když vemu to pitomý kladivo, o kterém jsem řekl, že nemá žádnou duši, tak během 2 hodin nošení kladiva se najednou ze světa svět se mi rozpadne na 2 kategorie, na věci, do kterých můžu mlátit a na věci, do kterých nemůžu mlátit. A budu mít tendenci do věcí mlátit, když to kladivo budu mít v ruce. Jo. Takže i to s odpuštěním blbý kladivo, ten nástroj, který nemá duši, moji duši strukturuje a ovlivňuje její chování. Takže tohle je podle mě nejzásadnější chyba, kterou jsem udělal, intelektuální chyba, kterou jsem udělal v Ekonomii dobra a zla, že jsem si myslel, že uprostřed ekonomie je morální vákuum, ale ve skutečnosti tam morální vákuum není, tam to srdce je, ale je nediskutovaný, je to nejsilnější ideologie. Se tvrdí, že žijeme v postideologickém věku, to asi před 20 lety tvrdili sociologové, že jsme v postideologické době, ale filozofové na to odpovídali, ne, jsme v nejideologičtější době, která kdy byla, protože už ani nevíme, čemu věříme a co víme. Jo, naši předkové chodili do kostelů si opakovat, čemu věří, my už nevěříme, my víme. Což je pochopitelně nejideálnější forma ideologie. To je home run, to je cíl každé ideologie, tvářit se jako neoddiskutovatelný fakt. A pokud není možný pozice ideologický neutrální půdy, což je věc, která pochopitelně nechávám na vašem zvážení, pak se musíme zeptat, jaká je ideologie naší doby a já tvrdím, že ideologie naší doby je ekonomizace hodnot a ze života se najednou stává série investic. A z umění se stává něco, co nám zvyšuje HDP. To je to nový náboženství. Umění je respektováno, ale už pouze jako investice. Odpočinek je respektován, ale pouze jakožto podmnožina lepšího pracovního výkonu. Jo, nepracujeme proto, abychom odpočívali, protože máme hotovo, ale odpočíváme proto, abychom pracovali lépe a usilovněji. To je ideologizace a ekonomizace hodnoty, která kdysi byla mimochodem 4. přikázáním, nebudeš pracovat furt, tak my jsme si to vzali na to, že i když budeš odpočívat, tak je to příprava na práci. No, mohli by sme pokračovať v otázkach ďalej a počúvať to, ale čas sa naplnil. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli dnes na toto naše podujatie v takomto hojnom počte. Som nesmierne rada, že obrovská pridaná hodnota tejto novej budovy je aj v tej integrácii nás všetkých, že práve toto miesto bolo tiež jedným z dôvodom, prečo ste toľky prišli a v našej Investič My Story budeme určite pokračovať. Verím, že toto popoludne bolo pre vás užitočné, že ste niečo zaujímavé počuli, naučili sa alebo si vyvrátili. Ďakujem ešte raz, že ste boli a ďakujem aj našim prednášajúcim. Ešte chce Juraj niečo povedať, kým poďakujem. Áno, nech sa páči. Ja som toho na úvod, ale takto poviem. Ja som Danku poprosil, aby sme to troška dali, aby to nebolo, že len investície, čo sa asi určite vďaka Tomášovi Silvii podarilo. A potom aby to bolo troška širšie. Toto je prvýkrát, kedy sa takéto niečo organizuje v týchto priestoroch. Ja si sa snažím pamätať niektoré citáty a opäť použijem jednu, ktorú som čítal. Som si tu zapísal celú, som si kontroloval, či jednoduchú vetu si zapamätám. A možno si myslím, že by tu mala byť napísaná ako heslo ČSOB. A tá hovorí, že je lepšie byť zhruba presný, ako sa presne mýliť. To je, neviem, či v prvej alebo v druhej knihe.
Myslím si, že my sa snažíme možno niekedy byť neomylní a vytvárať niečo, čo si teoretizujeme ako niečo dokonalé a medzi tým uteká niečo podstatnejšie úplne mimo. Ľudia, ktorí sú v obchode, sú konfrontovaní s tým ubiehajúcim časom a s tou rýchlosťou, ktorá je tu, ktorá je daná tými technológiami a všetkými tými zmenami, o ktorých tu kolegovia hovorili. A neraz nemajú žiadny priestor čakať na tú dokonalosť a budú veľmi, veľmi vďační za tú zhrubosť alebo zhruba presnosť. A my všetci ostatní, čo sme tu, máme za úlohu vytvárať tie podmienky tak, aby oni neboli konfrontovaní s tým, že ten svet okolo sa hýbe podstatne rýchlejšie, ako sme my schopní pripustiť. Ja vás chcem poprosiť, aby tento priestor, ktorý bez diskusie vytvára takéto podmienky, slúžil k tomu, aby sme tým kolegom pomohli. Mám rád investície preto, lebo to je veľmi ťažký produkt. To nie je o tom, že niekto vám zaklope na dvere a povie, ja chcem investovať. To sa nepredáva alebo nekupuje, to sa dojednáva. My sme Československá obchodná banka, my nie sme Československá predajná banka a Tomáš ráno hovoril o tom, že obchod je vzťah, to je interakcia dvoch ľudí, alebo dvoch entit. A tam vzniká niečo, čomu veríme, čo je teda zmotené v tom názve, a to niečo vytvárame my všetci. A tí obchodníci to len v úvodzovkách majú predávať, tak im prosím maximálne pomôžeme. Danka, ešte raz veľmi pekne ďakujem, aby som poprosil za odvahu, za energiu. Tam mi nechýba. Ako? Odvaha mi nechýba. To viem. A za profesionalitu ešte raz poďakovať Danke. Ďakujem veľmi pekne a ja ďakujem Jurajovi Ebringerovi, Silvii Čechovičovej a Tomášovi Sedlačkovi, že s nami boli celý deň. Ďakujem pekne.